Hello everybody, okay, I'm Harold Lee, okay, I'm the principal for primary school, okay, in SISB, Singapore International School of Bangkok, okay, in the Prachaotit campus. First one, what factors should parents consider when they choosing an international school? Well, currently in Thailand or anywhere in the world, there are many choices of international school, okay. I think the parent needs to know that, number one, you need to give the best option, okay, and most variety of options for the child. Okay, so one factor I feel is the language, the learning of languages. Okay, so it's SISB, we have a trilingual system. Okay, so we have English, Chinese, and Thai. Okay, as you know now, China is a very popular destination. Okay, be it for tourism or for work, you can see Chinese nationals everywhere. It is a global economy now. It is often a very valid choice for our popular choice for our students. Okay, to venture into China. Okay, so having the ability to learn 3 languages at the age of 2 years old until they are 18 years old, okay, gives them a very big advantage. Okay, so that's for language. Next, we talk about math and science. As you know, Singapore, we are famous for math and science. Okay, we are very strong. This is because Singapore math, okay, revolves around, okay, the foundation of problem solving. Okay, and with that, you have a lot of critical thinking. Okay, you need to know how to solve problems. You need to think out of the box. Okay, you need to be quick on your feet. Okay, and then you need to solve problems. Okay, which is what we need in the modern world. Okay, gone are the days where you just read a book and memorize everything. Okay, you have AI, you have robots, you have computers. Okay, we need to be one step further. Yeah, okay? So that's the basis of our choice as mathematics and science from Singapore. And the good thing is, because you have that kind of foundation, whichever subject you choose in the future, okay, whichever course you want to choose in the university, everything is based on math and science. That's the building block. Yeah, so no matter, even if you want to be a doctor, an engineer, astronomist, you have to be good in math and science, and that gives a very strong foundation. Yeah, and then the last point I want to add is in SISB we are K-12 school. The school knows the child very well. Okay, the child is brought up in a very caring environment. In that situation where year by year we promote the child, and with that, the school, the children, the parents, they know each other so well that it has become really a second home. Okay, so you're talking about learning in an international school context with that kind of curriculum, and then finally in the second home that you really feel safe. And the second question, can you tell us some benefits of studying in a Singapore curriculum school? Because we are in an international school and we are using a Singapore curriculum, so as a result, we're able to take the core subjects. So in SISB, we use English, mathematics, science, and Chinese. That's a Singapore curriculum. Okay, but on top of that, okay, because we are international, we can take music, art, drama, ICT, and we can use the best practices from each country or each region and use it for our own. You see, so we have a very good hybrid system where you have the best of both worlds. Okay, you have the strongest part from Singapore education, and then you are able to customize the rest of the subjects to suit the modern global world. Okay, so I give an example. Let's say for ICT, at primary 1, at 6 and 7 years old, they learn coding. Okay, which in many countries they are not able to. Okay, for science, okay, instead of giving the book and slides, we are able to bring them out. Okay, in Thailand, you know, there are so many places to go to. It's full of nature. Okay, they're able to learn real time in the actual location. Okay, instead of watching multimedia. You see, so these are the benefits of being a hybrid system, where you have a Singapore curriculum but in a very international context. And the best thing is, this is delivered by a team of international educators coming from America, UK, Singapore, Malaysia, okay, from China. Okay, and with that gives the students an opportunity to learn, okay, and grow in the international environment. Okay, and that will help them very greatly, okay, to survive and do very well in anywhere in the 我 world. 是 Jason，你也可以叫我郑老师，我是初中部的校长。我们接下来呢，
就用中文来继续下面这个部分的内容啊，因为实际上在新加坡国际学校里面，只要是有新加坡背景的，都还是会说中文的。对，所以实际上有很多家长来到这个学校，语言不是问题。我本身也是从新加坡，也在中国国际学校工作了好几年，所以其实对于中国籍家长的一些需要和需求，我们学校是非常了解的。有很多家长会问，在中国也有国际学校，那为什么要把孩子送到泰国来读国际学校？泰国这边的国际学校和中国这边有什么样的区别呢？我也在中国学校待过大概4年，也在新加坡，也现在在泰国，所以我可以看到它有一个差别的，就是在于老师的质量。因为我每次跟很多家长解释，最好的这个老师，很有经验的老师，他们的第一个选择很多时候都会去新加坡。再来，如果他们觉得新加坡的消费太高的话，他们就选择来曼谷，因为曼谷的这个生活水平也好，消费也好，住方面也好，是一个非常国际化的城市，而且这里的教育也非常好，医疗也好，所以他们就把家人带来，他们也放心。如果他们可能进不了曼谷的学校，可能他们才会考虑去中国，因为现在中国学校其实给的工资是比泰国的高。但是我在跟很多外籍老师的一个交流的是，他们就是沟通不了。很坦白的讲，在曼谷国际学校的师资团队是会强过中国的国际学校的师资团队的。我本身能接触到这一点。我在中国的时候，我在招老师的时候，我每一个好像岗位我要招，可能才有10到15个应聘，但是我现在在曼谷的话，好像我要招一个数学老师，我收到了是70、80个简历要应聘，所以其实很多外籍老师很喜欢来曼谷居住，来曼谷教书。再来第二的话是这个环境，因为毕竟在中国还是一个中文的一个环境，孩子可能不自觉的还是会有时候说中文。但是我们这里的话，因为比较国际化，很多中国籍的学生来到这里，被迫要用英语来交流，语言能力、口语方面的进步就特别的快，也特别的大。请您给我们讲一下关于初中部分这边的一些优势和课程的特点。我们初中部的话，最大的一个特点，我们有很多渠道给不同的学生的需求。在7年级和8年级，我们的课程是一个新加坡跟剑桥的课程的一个结合。我们英语语言方面，中文、泰语还有人文科目，这些学科都是用剑桥的课本和材料。但是在数学和科学方面，我们用的材料是从新加坡的系统改良了后，把它融入到我们的这个7年级和8年级的一个课程。所以你可以看到的是，学生数学和科学的水平是会提高的，而且在语言方面，它也应用到了英国那一部分的英文的教材。所以从多方面来看，是非常适合一个特别是中国籍学生的。到了9年级和10年级，我们用的就是剑桥课程。因为在10年级，孩子就会拿到了一个剑桥的文凭，而这个文凭可以给到他们哪怕你说后面高中不在泰国的话，你用这个文凭也可以去到不同国家的学府，这个是全球认可的一个文凭，是 IGCSE 吗？对 ，IGCSE 剑桥的这个文凭。到了11和12年级的话，孩子也有2个选择，就是第一，他们可以选择再继续剑桥的 A Level 的这个课程，或者他们也可以就是选择去读这个 IB 的课程。IB 的课程难度我觉得是比剑桥来的大，因为 IB 总数你要读9个科目，剑桥读3到4个科目。但是很多家长也问到我，剑桥的课程好还是 IB 的课程好？其实2个课程都是有它的好处。你要问你自己的孩子的，就是剑桥课程是比较符合学生比较喜欢被引导，教学方式也是老师引导他们去读哪一些方面的科目。但是 IB 的课程它强调的就是不是孩子学些什么，是孩子怎么学。IB 强调的是比较自主的学习，比较独立性的学习。所以如果孩子没有这个独立性，也没有这个自主的学习，那可能这个 IB 的课程就不是那么适合。我们在推出这个 IB 课程的时候，我们也在7到10年级融入了一些 IB 的长处。如果你等到了10年级到11年级突然间才来接触这个 IB 的话，可能也适应不了。所以我们的学生7到10年级也有一些小组活动，这些是比较独立性的。10年级的话，我们就会辅导他们，可能他们要去的是顶尖的大学，好像国立大学、
牛津、剑桥，我们就鼓励他们可能就比较偏向于 IB 的课程，因为 IB 也要强调的是你要做社区服务，也要有课外活动、拓展课程。当你在读这个 IB 的课程，渐渐的你就是一个好像全方面的一个学生。因为如果你不做社区服务 IB 的话，你是毕业不了的。当他们来报这个大学的时候，他们的这个 portfolio 会给大学看到的，这个是一个全方面的一个孩子。我其实关注到最近几年学校的毕业生有一些在 A level 或者是在其他的这种高年级的考试上成绩表现得非常突出，这一点可以给我们介绍一下。我们的数学和科学是非常强的，好像每10个学生大概有8个学生就是拿了特优。因为刚才我强调了，就是在7、8年级，他们学的是新加坡的这个科学和数学，所以已经打好了一个非常好的一个基础了。第二，语言方面他们也是很强，因为孩子要读3个语言。19年的时候，我们拿到了9个剑桥的优异奖，还有一个 A level 的学生拿了全世界第1名。除了学校的内部的一些活动之外，会不会有一些，比如说和新加坡或者和其他国家的一些交流的海外活动？疫情之前，其实我们有很多这种活动的。现在很多大学，特别是顶尖的大学，他们看的不仅仅是学生的成绩，他们也要看学生有没有课外活动，参加多少个拓展课程，去海外有没有跟别的学生、别的学府交流。所以这些我们都有主办，每一年我们都会带孩子到海外学习。好像疫情前我们带学生其实到中国、去越南考察和交流和做社区服务，包括每一个学生在 SISB 也要有一个拓展课程，放学后2点半他们也要有一个课外活动，所以他们可以参加篮球、游泳、共和联国或者领袖部或者美术或者科技，这些都是累积了后报读大学的时候可以用到的。孩子从小学一直到中学、高中，他是经历了几个不同的阶段，而且会接触到不同体系的课程。在这个过程中，学校在他的教育规划方面会有起到什么样的帮助吗？在这些阶段的时候，我们有一组老师会辅导孩子，从可能7、8年级就问他们，你以后的兴趣是什么？你想要读的大学是什么？然后从7年级、8年级开始慢慢帮他们规划。因为如果到了10年级才来说，我要去牛津，我要去剑桥的话，或者去国立大学就来不及了。我们的这一组大学的辅导老师，有一个是负责美国、英国，有一个是负责东南亚地区，有一个老师是负责泰国的大学。每一个辅导老师都有他们的强项。我知道在咱们学校里面有蛮多学生是住校生。对的，有蛮多学生现在是从泰国的别的省过来到我们这里读书，而且也有很多国际的学生，包括中国籍的学生、新加坡籍的学生，有80个学生。不只是提供给他们住宿，也要辅助他们在学习方面6点半到8点半也有老师指导的一个晚自习，8点半后到9点半就是他们的娱乐时间。周末的话，我们也会带他们不同的泰国的景点参观，包括餐饮方面都有提供的。然后每一个月我们还有一个特别的晚餐，这些都是给孩子融入到住宿里面嘛。住校生，这手机平时会怎么样管理？家长很在意这个，因为怕孩子管不住自己去一直在玩手机。科技是一个非常有用的东西来用嘛，但是主要是孩子，因为他们还小，我们在上课前7点一定要交手机给班主任，到了2点半才会还手机，到了5点半晚餐后，我们也会收他们的手机，自习时间。到了8点半后才还手机给他们，然后9点半又收手机，因为怕他们在用那个手机而不睡觉。每个过程我们都会控制好他们用手机的时间。还会有很多家长很在意的是在住宿时期的一些安全纪律的问题。等一个团队有8位老师，可能一个老师在看10个学生，安全的措施其实我觉得我们做的是非常好。我也有听过中国籍家长有一个这个担忧，我不会说英语，我不会说泰文，我怎么跟宿管老师来沟通？我们有2个宿管老师是会说中文的，负责中国籍的学生。中国籍的家长，欢迎你们加入我们 SISB， 我们会尽我们的能力把你孩子教好，把你孩子的语言能力提高，给你孩子一个很温馨的一个学习环境。